Jadi, buet jalan nyoe 2020 ka dipike. Untuk dikerjakan dua. Hana peureulèe janji kamoe lé. Deungoe sama-sama ilèe. Deungoe lé, akan peugah. Ha, Bapak, silakan. Ka tengah. Ketua dewan kemarin. Ya. Jadi tolong ya. Ya. Lanjut, Cik, oh. Ya, lanjut, lanjut. Jadi anggaran keunoe teupeuék 11 miliar. Ya. Ha. Yang pertama bak BanQ, yang kedua keudeh bak dana APBA. Jadi pakon nyoe hana jadeh dibangon tu nyoe, APBA hana jadeh ditender. BanQ hana jadeh ditransfer. Tapi bak Kadis ka teujulok lom untuk 2022. Hana lé tatiyeueb péng APBA. Nyoe ideh hana keupastian. Jadi tatiyeueb ngon péng inoe daerah. Data na kon hana data nyang teupeugah. Berarti jalan nyoe ka dipike dari 2020. Nyang pat Bapak Kadis na geuba data usulan untuk 2021. Jadi memang beutôi nyoe hana teujadi. Nyoe keusalahan na bak pihak transfer anggaran untuk kabupaten. Jadi kamoe pih meulakèe meu'ah. Pakon lé beli le dak? Ji lagi, bèk, bèk, bèk. Ji, tayang, bèk. Jadi data nyoe 2022, kamoe pastikan. Kamoe hana meudeungoe. Thôn teuk pih apa? Thôn teuk. Hana meudeungoe. Banyak pertama awai lom. Jadi hana lé meupiké anggaran transfer-transfer. Anggaran nyang na di kabupaten jeuet peujak.